Salam sehat selalu. Obat batuk berdahak membantu untuk mengencerkan dahak. Mukopek adalah obat batuk berdahak yang komponen utamanya adalah ambroxol. Obat ini masuk dalam golongan mukolitik, yaitu obat yang berfungsi untuk mengencerkan dahak. Menurut Very Well Health, obat mukolitik berfungsi untuk mengencerkan dahak yang banyak dan kental hingga menyumbat saluran pernafasan. Kandungan ambroxol yang terdapat dalam mukopek adalah sebagai agen mukolitik yang bekerja dengan cara meningkatkan sekresi saluran pernafasan. Apakah mukopek bisa untuk pilek? Kandungan ambroxol berfungsi untuk mengencerkan dahak yang dapat terjadi akibat beberapa kondisi seperti batuk atau flu, sehingga dahak lebih mudah dikeluarkan. Apakah mukopek bisa untuk tenggorokan gatal? Mukopek tergolong obat mukolitik, yakni obat untuk batuk berdahak yang memang fungsinya menghancurkan dan mengeluarkan dahak di tenggorokan. Batuk berdahak yang biasanya ditandai dengan tenggorokan gatal dan berlendir, obat ini bisa jadi salah satu pilihan. Mukopek untuk usia berapa? Bagi anak usia di atas 12 tahun dan dewasa, konsumsi 10 ml atau 2 sendok teh, Mukopek pediatrik 60 ml, sebanyak 2 hingga 3 kali per hari. Bagi anak usia 6 hingga 12 tahun, konsumsi 5 ml atau 1 sendok teh Mukopek pediatrik 60 ml, sebanyak 2 hingga 3 kali per hari. Terima kasih, semoga bermanfaat.